أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وقراباتنا وذوي حقوقنا أجمعين، بأن الله ينصرهم جميعا بالرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المسلمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم، تفتح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القليل شيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد القادر، وقال رضي الله تعالى عنه. ولا يغفر له. Itu kah? Coba sedikit lah, ada bagus yang di dalam lah. قوله ثم قوله إلا بول الصبي, adakah? Bagian tadahulu lah. إلا بول، إلا والأصل في ذلك حديث الشيخين, adakah? والأصل, dan dasar pada nang demikian itu hadis dua Bukhari Muslim, ya kah? عن أم قيس, daripada Ummi Qais, أنها, sesungguhnya, جاءت بابن, datang, ya, Ummu Qais lah, بابن, dengan anak, dengan seorang anak laki-laki, لها, baginya, baginya Ummi Qais tadi, صغير, halus, kakanakan nang halus. Ada bisian kakanakan halus. لم يأكل الطعام, nang kada pernah makan, nang tidak pernah makan akan makanan. Ini kisah kakanakan nang kada makan, ya kalo, nang balum bisa makan, ya kah, hanya bisa menyusu ni lah. فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره. Tuh, jangan حجره, في حجره. Maka mendudukan akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam في حجره, pada asuhannya. Jadi didudukakan oleh Rasulullah di asuhan kakanak tadi. Nah, jadi Rasulullah termasuk urang nang وهو الأب الشفيق الرحيم، وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. Rasulullah itu Abu Syafiq, artinya panyayang sidin. Rahim sama aja lah. أب الشفيق الرحيم بالمؤمن, apa artinya? وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. Lawan kakanakan yatim dan janda. Nah, ini kakanakan yatim lawan janda. Rasulullah ini panyayang banar sidin. Karena apabila meninggal di dalam perang, ya kalo, Rasulullah, ya kan, nang laki tu beperang meninggal jadi janda, ya kalo, maka Rasulullah menyayangi urang nang itu kan, tuha ka anum kada disayangi oleh Rasulullah. Artinya kan karena menghibur kan, ya kalo. Laki sudah meninggal, ya kalo, itu Rasulullah menghibur, menyayangi, ya kalo. Nah, itu ada kitab panyayang jua, cuma janda jua sama, cuma janda nang anum-anum. Mun nang tuha kada mau sayang, ya kah? Nang bahujung tiga, satu, ya kalo. Itu sayang banar, apalagi nang kada bahujung. Jandanya begini ham, ya kalo. Itu. Kata Rasulullah, "Wa huwal syafiqur rahimu bil yatimi wal armalah. Wa lahu ma'a suhulati akhlaqihi haibatul qawiyah." Baginya Rasulullah itu suhulah, artinya suhulati akhlaqihi kan mudah akhlak Nabi itu. Min haibatil qawiyah, daripada kehebatan yang sangat kuat, ya kala. Rasulullah mudah akhlak sidin, ditiru di apa, ya kala, diumpati mudah, bagus akhlaknya, mudah pulang. Nah, jadi hendaklah kita ini mempermudah, jangan pina cariwit, permudah aja sudah urusan tuh, ya kala. Jangan pina cariwit, mau memauki banar kepala. Ya kala, mah dipermudah aja sudah. Kaya beurusan tuh, nah, artinya dipermudah, permudahlah olehmu akan perkara-perkara kita, perkara kamu tuh, artinya dimudahi, jangan tapi dibuat ngalih. Ya sudah, sip. Ya, ya sudah, sip. Nah, itu aja sudah. Bahasa anunya tuh ya kala, jangan tapi mengalihi tuh. Fabala alaihi, maka bakamih atasnya Rasulullah. Kakanak tadi yang dibawa siapa? Oleh Ummi Kais, ya kah? Bakamih. Fada'a, maka Rasulullah memanggil sallallahu alaihi wasallam. Ya kala, bima'in, dengan air. Fanadahahu, maka bahasa kita memercikkanlah ya Rasul akan dia, walam yaghsilhu, dan tidak membasuh ya Rasul akan dia. Kamih tadi. Nah, ini wa khabaru Tirmizi, nah, habislah. Dan khabar Tirmizi, yaghsilu, membasuh, min baulil jariyah, daripada kamih kakanakan lah bebinian. Mun kamih bebinian dibasuh Nabi, bila kamih lalakian Rasulullah dipercikakan sidin, wa yarisu min baulil gulam, ya kana, dan memercikan Rasulullah min baulil gulam, daripada kamih kakanakan. Nah, itu. Jadi mun kamih kakanakan dipercik, nang belum pernah makan, menyusu aja dipercikakan oleh Rasulullah cara mensucikannya. Lamun bebinian dibasuh Nabi itu. An balain kadalah itu. Balain jadinya. Wa qad bala fi hujrihi sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh telah bakamih pada asuhannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu napa? Sittatu atfalin, itu ada enam kakanakan. Nadhamaha, menyusun akan dia, ba'duhum, sebagian ulama, biqaulihi qad bala fi hujratin Nabi atfalu, sungguh telah bakamih pada hunjuran Nabi atfalu, kakanakan-kakanakan. Nang pertama Hasanun, Sayyiduna Hasan, Husainun, dan sudah Sayyidina Husin, ya kah? Dua sudah. Nang bakamih biasa di hunjuran, di pangkuannya Rasulullah. Mun saurang rancak banar kamih anak bahari. Bahari itu han. Manggaduh bahari ni manggaduh jua. Maayun banar dikamihi. Ya kah? Jadi masya Allah, luar biasa. Husainun, Hasanun, Husainun, Ibnu Zubair, dan Ibnu Zubair, anak Zubair. Balu, mereka itu bakamih. Kadza Sulaiman, seperti Sulaiman, Hisam, wa ibnu Ummi Kusain, dan anak Ummi Kais. Jaa fil khitan, datang ia pada khitam, ya kalah pahabisan. Nah, enam buting, enam ikung nang bakamih di, masya Allah, di hunjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'khadhu minal hadis sabiq, dan dapat diambil daripada hadis nang terdahulu, ya kalah. Napa yu? Nadbu husnil muasyarah. Nah, ini nih apa ngarannya, faidah hadis itu tadi, itu napa? Sunat bagus, membagusi muasyarah, bagaul. Bagaul artinya bakawal, ya kah, bakumpul. Ya kalau baik-baik bakumpul. Lawan siapa? Bil atfal, kan lawan kakanakan tah. Ya kalah, bujur-bujur. Eh, sinian, sini bakawal ya kita. Sini bakawal, sini, sini, ayo, sini, wah. Ya kalah, bagus-bagus bakawal tuh sunat ninta. Jangan dicilingi. Ayo, ayo. Sudah habis sunat balum kah? Oh, sunat ikam. Ya, uma jadinya. Bukahnya takutan sampai ka tuha melihat kita takutan haja kalau pina disunatnya, padahal sudah basunatnya. An. Daripada napa? Daripada itu tadi. Jadi bagus-bagus kita lawan kakanakan tu lah. Itu. Wallini, dan lembut pulang lawan kakanakan. Lembut. Pian handak ka mana? Pian handak ka situ kah? Ai, pian, ai. Nah, kaya itu lembut, ya kalo. Karena bila nang belum lagi. Jangan diudak nintu, jangan diudak. Ayo, ayo, ayo. Bukahan nya berapasnya. Bukahan. Apa suara kaya patir. Terus suara anak nih, ya. Anak siapa nih? Pasti anak bebinian ini ya. Bapak anak siapa lagi? Anak bebinian. Nah, ini keluar dari di tempat-tempat bebinian. Wallinin sunat kita bila balum kakanakan itu lamah lembut, ya kah? Nah, itu. Wat tawadhu'i, dan tawadhu. Di antara tawadhu itu ya mencium tangan kakanakan. Kan tawadhu lah, karena tangan kakanakan tuh diciumnya kada berdosa. Kita mencium tangan kakanakan tuh napa gerang jadi dicium kakanakan? Ya pertama ya kalo tawadhu, lemah lembut, ya kah, melajari, ya kalo, itu banyak sebujurnya itu mencium tangan kakanakan itu. Nang kedua artinya napa? Kita itu tawadhu. Tawadhu itu napa? Nih nah. Urang kakanakan ini kada berdosa. Ada kakanakan bisa bacucuntan, basambat urang, adakah? Kadada. Jadi inya tuh kada tapi banyak dosanya, lain kaya kita nang tuha ini dosa bilang saban hari kita tagawi, ya kalo? Banu manyirit babinian lah, nang kada tahu-tahu babiniannya disirit jua, ya kalo? Bujur kada? Ya kalo? Nang banyak aja tuh nang tagawi-gawi nih gitu nih, ya kalo? Itu, banu kada sumbahyang lah. Ya kalo? Kakanakan kada wajib sumbahyang, ya kakanak. Ayo. Jadi nang kita nih nah tawadhu mencium urang nang wali kada bapangkat nintu, ya kalo, tawadhu ngarannya, maambil berkat nang luar biasa. Nah, bagus aja kita mencium tangan kakanakan tuh. Bagus aja. Nya kada bisa jua ampah layau tangannya, ampah bakucik, ampah ka bawah situ. Kada bisa lah, kada bisa, ikam lihat biasa, kada bisa lah. Nah, nang tuha maka ham sagaru-garu. Lalu salaman kada basuh tangan. Ya kalo? Ini karena nah diingatakan malam Ahad, malam tabila kah? Bila-bila kah malam, tiap malam babasuh tangan. Babasuh tangan. Nang kadua batimbak suhu badan. Nah, itu. Kanapa? Biar aja ada tuh. Nah, sudah ada tuh, ada tuh, ada. Itu nang pertama itu, ya kalo. Dan mun kadada manjagai, siapa pulang? Manjagai ditinggalakan, siapa pulang? Jadi manjaga manuntung. Nah, mun kadada suruh kawan bagantian, kawa haja nintu. Suruhakan pulang babasuh tangan. Sidin tuha, biar tuha tagal bungul, napa? Bujur kada? Napa sudah ada tulisannya wajib cuci tangan? Ai wajib. Tulisannya ditulis wajib, lain sunat. Kada harus, wajib sudah. An, ya itu kada basuh tangan. Ya kalo? Misalnya tuh, jangan takutan manyuruhakan. Jangan ngalih. Wong suruhakan tarus, ngalih, ngalih nangapa ngalihnya? Kada ngalih-ngalihnya. Ambil herder situ. Herder ampun si Doni. Jangan ngalih. Warifki, dan lemah lembut, ya kah? Bil atfali, dengan kakanakan, wa ghairihim, dan selain daripada mereka kakanakan itu. Kakanakan kah? Kada kakanakan kah? Tatap aja nang kaya ini nah. Nah, kama syaraha Muslimun, ya kah? Nah, terus kita sambung di mana yuk? Di luar pulang. Nah, kemudian apa? Wala yu'fa an syai'in minan najasati illal yasira minad dami wal qaihi. Dan tidak dimaafkan, wala yu'fa, dan tidak dimaafkan, an syai'in, daripada sesuatu, minan najasati, daripada segala najis, illal yasira, melainkan sedikit, minad dami wal qaihi, daripada darah dan nanah. Fayu'fa, maka dimaafkan, ya kah? Fayu'fa tu maka dimaafkan. Anhuma, daripada kaduanya darah dan nanah, fi saubin, pada pakaian, au badanin, atau badan, wa tasihhu salatu ma'ahuma, dan sah oleh sumbahyang daripada kaduanya. Ya kah? Ya kah? Ya kah? Nah, sadikit tagalnya. Ada darah, ya kah? Di mana, di pakaian kata deh, lawan di awak, itu asal sadikit, maka hukumnya dimaafkan sadikit. Nah, ya un sedikit. Nah, ya kalau bila sedikit ya tak. Nah, itulah bila sedikit di pakaian, sedikit di badan itu apa ngarannya, kada di, itu dimaafakan itu, dimaafakan. Asal darahnya itu kada dipicik, kaya darah jerawat misalnya waktu sujud, ya lo, pacah saurangan, itu dimaapakan. Atau darah bisul sedikit, itu dimaapakan. Lamun banyak, itu kada dimaapakan. Paham lah? Nah, adapun darah bisul atau darah itu nang apa ngarannya, jerawat, lamun dipicik inya, itu kada dimaapakan walaupun sedikit. Nah, itu lah. Itu parut kada nyaman. Wa illa, dan jika tidak, ma, sesuatu ai, syai'un la nafsa lahu sailun. La nafsa, tidak ada napas. La napasa kaya itu. La napasa lahu sailun. Tidak ada darah lahu baginya, napasa tu la napasa, tidak ada darah lahu baginya itu sailun, sailatun nang mengalir. Kazubabin, seperti zubab, bangkai. Zubab ini apa yo? Zubab napa? Lalat. Lalat tu kada berdarah kada? Kada berdarah. Wa namlin, samut. Samut di dalam kazubabin wa namlin ay wa aqrabin, seperti napa? Kala, wa zamburin, wanyi, wa huwa duburu, apa ngarannya nih? Wa huwa duburu, wa huwa duburu, waz'in, ya kah? Cacak. Ya kah? Wa huwal barasu, no baras ada ya. Teke, ya kah? Wa qumlun, qumlun tu apa ya? Hah? Kutu, wa burgusun, nyamuk, ya kah? Nah, itu semunyaan dimaapakan tu kaina. Ya kah? Nang kaya darah, nang kaya maksudnya kada, kaya bangkai apa tadi? Apa ngarannya tadi? Apa? Apa yuk? Bangkai lalat, samut, kala, wanyi, cacak, teki, kutu, kutu anjing, burgusun atau kutu atau nyamuk kah, sama aja. Nah, itu kada di, itu dimaafakan itu. Dimaafakan la nahwa hayatin. Tidak seumpama ular. Mun ular kada, wa dafda'in, dan kuduk, wa fa'ratin, dan tikus. Itu kada dimaafakan bila nya mati bangkai itu lah. Nah, itu. Nah, idza waqa'a, terus dalam idza waqa'a fil ina'i, apabila gugur di dalam, gugur ya di dalam fil ina'i wadah, wa mata fihi, dan mati di dalamnya, fa innahu, maka sesungguhnya la yunajjisuhu, apa, la yunajjisuhu, tidak menajisi akan dia. Kada najis jadinya. Ya kah? Kada manajisinya. Jadi apabila cacak mati gugur, lalat gugur di banyu teh, atau nyamuk misalnya, atau samut, itu banyunya itu kada najis, itu dimaafkan, itu dimaafakan kada najis. Padahal samut bangkai, ya kah? Cacak bangkai, mun sampai cacak gugur ka banyu kopi, uma rasa apa itu? Ah, kopi cacak. Nah, ya, kada lupi luwa lagi, kopi cacak ya. Oh, itulah. Nah. Idza waqa'a hayyan fil ina, apabila jatuh dalam, iya, di dalamlah idza waqa'a fil ina. Ai idza waqa'a hayyan fil ina, apabila jatuh ia, apabila jatuh ia hayyan hidup fil ina pada wadah, alladzi fihi ma'un, nang ada bisian banyu, qalilun, nang sedikit, banyunya sedikit, ya kah? Au ma'iun, atau nang cair, kadzalika, seperti itu. Nah, wa idza waqa'a pang mayitan, apabila gugur ia dalam keadaan mayit bangkai, ya kah? Nang kaya cacak tadi, atau napa ngarannya, atau kutu, atau napa misalnya, umai lah, mun sampai kutu gugur ka banyu. Uma lah, ada film dahulu, film Tarsan, kutunya haja nang kaya lipas. Bukahan urang. Nah, lamun misalnya binatangnya itu bangkai, mati, bi syarti alla yatraha, dengan syarat bahwa kada melempar ia akan dia, melempar akan dia tarihun, oleh orang yang melempar, ya kalo, dengan syarat lah, dengan syarat bahwa tidak melempar akan dia, akan dia itu, ya tadi nang binatang tadi lah, tarihun, oleh orang nang melempar. Ya, walau ghaira mumayyiz, sekalipun ketiadaan mumayyiz alal mu'tamad. Nah, itu ya kalo. Jadi syaratnya jangan dilempar. Jadi misalnya ya, Pak, tak misalnya nih, nang kaya ini ada misalnya banyu, ya kalo. Nah, kurang pada dua kulah, kemudian apa? Kemudian nah, samut kah kita timbai ke sana? Ya kalo, nang samut nang mati dah. Nah, maka itu adalah bangkai, maka adalah kada dimaafakan itu karena dilempar, ditimbai. Nah, lamun misalnya ini ada beulah banyu teh atau beulah kopi, ya kah? Ini penting ini, nang mana maulah kopi, maulah banyu teh. Itu napa? Andai misalnya di gula itu ada samut, ya kalo? Andai di gula itu ada samut, berarti napa? Ya kalo lah, itu jangan didahuluakan ai banyu, didahuluakan apa? Didahuluakan gula. Jadi gula buati, ya kalo? Gula buati gula. Nah, kemudian apa? Hanyar kopi, hanyar teh, sakali manuang banyu, sakali ada samut situ basing banyakan. Nah, apakah banyu itu mutanajis? Banyu itu kada najis, dimaafakan. Karena kita kada malempar, ya kalo, gula, nang adanya ada di situ samut ya lo ka dalam banyu. Tadahulu napa? Tadahulu gula, hanyar banyu. Nah, lain dengan banyu tak gula, tak ai kopi misalnya atau teh, kemudian dimasukakan apa? Banyu, dimasukakan gula. Ya kalo, sakalinya di situ ada samut, maka hukumnya najis itu. Karena napa? Karena melempar bangkai. Ini ingatakan, ini nang baulah-ulah nih. Nah, itu. Naam alal mu'tamad. Naam, tetapi idza tarahuhul hawa la yadurru. Apabila melempar akan dia oleh hawa, ya kah? Artinya udara nih, la yadurru, kada papa. Ya kah? Walau tarahahu hayyan, dan sekali melempar akan dia nang hidup, ya kala? Lam yadurra, kada papa jua. Wa in wasala maitan fala yadurru in atrahahu maitan wa wasala kadzalika. Terus. Nah, ini kisahnya, ya kala? Kisah nang apabila ada bangkai di dalam wadah, ya kah? Nah, itu apabila dilempar, ditimbai, ya kalo, ka banyu, hukumnya nah najis. Apabila kada dilempar, kada ditimbai, itu hukumnya kada najis. Timbul gugur saurangan misalnya, cacak. Bahintalu ha pulang. Oh, pada masak hintalunya. Ya kah? Putih-putih hintalu cacak, ya lah, itu lah. Masaknya. Nah, habis dah lah. Wa fi ba'din nusakhi wallahu a'lam bissawab. Dikasih dengan lah. Nah, ini. Ini luar biasa ini. Luar biasa. Jadi ngatakan tak? Jadi jangan dibuang tak, misalnya ada samut, dibuangi samutnya, jangan banyu utihnya nang dibuang. Ya lah, samutnya nang dibuang. Samutnya nang dibuang, jangan banyu utihnya. Luput am. Nah, itu. Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Nah, habis. Wa amma shalatu was saumu waz zakatu wal hajju fahuwa syartu kamalin alal mukhtari. Adapun sembahyang, was saum dan puasa, waz zakat dan zakat itu, wal hajju dan haji, fahuwa syartu kamalin, yaitu, maka yaitu itu syarat kesempurnaan iman, ya kah? Syarat kesempurnaan iman. Bila inya kada sumbahyang, bila inya kada puasa, imannya kada sempurna, ya kah? Adalah imannya ada, cuma kada sampurna. Maka bila sampurna ni paling nyaman. Coba rokok sampurna, ya kala? Bah, harganya hagin dua lawi, ya kah? Amun sampurna, nyaman kada? Jadi iman itu bila kada sumbahyang, kada sampurna imannya. Bila kada puasa, kada sampurna imannya. Alal mukhtari inda ahli sunnati, atas menurut pendapat nang dipilih, inda ahli sunnati, menurut ahli sunnah, menurut ulama-ulama sunnah. Nah, faman tarakaha, maka barang siapa Maka barang siapa tarakaha, meninggalkan ia akan dia sumbahyang tadi atau salah satu al-mazkurah nang disebutakan itu tadi, mazkurah, sumbahyang kah atau puasa kah atau zakat kah atau sabarataan, sambahyang kada, puasa kada, bazakat kada, bahaji kada, pas saya jadi katungkang. Katungkang, tahu ikam katungkang lah? Katungkang ini, ya Allah. Ya kalo kada kawa diapa-apai, buruk banar ai. Paling sipaki urang banar ai. Ini katungkang. Napa mun sambahyang kada sudah, puasa kada sudah, bazakat perai pulang, baduit ada haja, cuma kada mau naik haji. Nah, jadi lumbus kabarataan. Wa i'taqada wujubaha, dan mengiktikadkan wajibnya. Nah, inya kada sumbahyang, diiktikadkan, inya mengiktikadkan wajib sumbahyang tu tetap wajib. Kanapa jadi ikam kada sumbahyang? Kulir. Marga kulir banar aja. Kanapa ikam kada sumbahyang? Sibuk. Kanapa ikam kada sumbahyang? Macam-macam tu alasannya tu. Ya Allah Ta'ala, awas ikam kena bila baalasan terus. Lawan Tuhan aja baalasannya daripada handak memenangkan nafsu nih, ya kalo. Handak memenangkan nafsu kita nih. Kan nafsu ini katuju membenarakan nang salah. Nafsu kita nih katuju membenarakan, membujurakan nang salah, nang salah dibujurakan, nang bujur disalahakan. Itu nafsu tuh katuju nang kaya itu tuh. Makanya kita kada sembahyang, aku sibuk, marga sibuk pang. Padahal kawa haja kesibukan ninta diurus sembahyang. Marga napa ngarannya? Marga macam-macam ai. Marga taguring lah, macam-macam alasan, padahal ini kewajiban kita lawan Allah, bukan kewajiban lawan makhluk, kada, lawan Tuhan sembahyang itu. Ya kah, as-salatu li, sembahyang itu sagan aku, jar Tuhan, kada sagan hamba pang. Alaihi, atasnya, ya kah? Au taraka wahidan minha, atau meninggalakan. Oh, ini satu, minha, daripadanya, daripadanya yang sudah disebutakan tadi. Kadzalika, samunyaan ditinggalakan. Fahuwa mu'minun, maka yaitu orang itu tetap beriman. Kamilun, nang sampurna, ya kah? Fi jaryani ahkamil mu'minin, pada memberlakukan segala hukum-hukum orang-orang beriman, fid dunya wal akhirah, ya kalah, di dalam dunia dan akhirat. Tetap aja pang orang nintu beriman, ya kalah. Nah, itu. Lianna muraja'ahu, karena muraja'ahu, karena tempat marja'ahu, tempat kembalinya, marja'ahu, karena tempat kembalinya al jannah, ke surga. Pokoknya orang beriman, ya kah, kada maitikatakan nang apa ngarannya, nang kaya sembahyang, puasa, semuanya itu, kada maitikatakan apa ngarannya, kada wajib, ya kalo. Nah, itu artinya masih beriman tah, karena marga kulir banar haja inya maninggalakan tah. Inya kada sembahyang marga kulir, inya kada sembahyang marga kesibukan misalnya. Nah, itu karena inya masih beriman, itu tempat kembalinya itu masih, itu kan tetap ke dalam surga kaina. Kan ke dalam surga jua. Wa in dakhalan nar, ya, dan jika ia masuk neraka, singgah pang dahulu sakadar napa? Sakadarnya meninggalakan apa ngarannya kewajiban lawan Allah Ta'ala kan, ya lah. Bila meninggalakan kewajiban lawan Allah Ta'ala, itu pang sudah kaina. Nah, kecuali diampuni Allah Ta'ala, Tuhan mengampuni. Nah, itu pun illam yanal, nala yanalu illam yanal bitarki, apa ngarannya? Syafa'atan min ahadis syafi'ina. Jika tidak memperoleh ia akan bantuan daripada salah seorang, ya, salah satu daripada orang-orang nang memberi syafaat, nang memberi bantuan. Lamun kadada nang membantunya, nang membantunya tu kadada. Nah, syafaat kawan kada nang baiknya. Jadi kadada nang memenuhi syafaat. Ka majelis ilmu kada bisa tulak, beguru kada biasa, ya kah? Ya kah? Beribadah pang ibadat, uma ini buntau lalu nini. Sambahyang puasa kada jua. Lalu napa? Kada nang memberi syafaatnya. Nah, ya kalo, masukkan dulu singgah ke neraka. Ya kah? Sakadar dosanya nang disiksa kaina. Itu. Kamu ada nang memberi syafaat, nah, alhamdulillah. Nih untungnya kita bakawan orang soleh, bakawan orang nang alim, bakawan ada bisian paguruan, walaupun seorang jahil masih lagi. Ini sudah tahu seorang jahil, sudah seorang kada baik, menjauhi pulang. Orang kebaikan menjauhi pulang lawan paguruan, pada nang lumbus lagi. Siapa nang dikawani? Sesama pada apa ngarannya, pada gengnya jua. Ya kalah. Kalau beri syafaat, orang mau aku beri syafaat di hari kiamat. Jah, kamu bener. Inya gin kada kawa jua. Mau bener ya. Ya kalau boleh kada kawa jua. Nah, maksudnya ya, Pak, bagusnya sudah biar itu baik lagi, masih kan bagus lagi gawian, masih baik lagi. Ya, Pak, jangan menjauhi majelis talim, jangan menjauhi perguruan, jangan menjauhi orang soleh. Itu kalau ada di situ syafaat barang, ini barang. Ya kalau nih, mun dihitung kada cukup kita nih, amalnya kita masih tahutang banyak lawan Tuhan. Nah, di sini barang lurung syafaatnya ada kita bisian. Siapa nang beri syafaat? Imma paguruan, wa imma Rasulullah, wa imma Rasulullah, wa imma paguruan, wa imma napa ngaran kakawalan nang soleh, ya kalo, imma napa amal ibadah apa saraba macamnya, imma kabaikan-kabaikan nang kita gawi, imma napa barian-barian kita nang ikhlas itu, ya kalo, nang manulungi urang saraba macamnya, itu kalu nang manjadi syafaat lawan kita kaina. Amun dihitung lawan ibadat kita, bah, kada mamandai. Ini sudah kadada mamandai. Ain. Au gufranan. Nah, kadada jua nang mambari syafaat. Coba pang kalau Tuhan maampuni, gufranan, namun diampuni Allah Ta'ala, kayapa haja banyaknya dosa. Habis tu pang sudah Tuhan, minallahi ta'ala, daripada Allah, daripada Allah Ta'ala. Ya kah? Nah, ini apabila mukmin nang imannya itu sampurna. Ini an. Nah, mudahan kita salamat di sinilah. Nah, mudah-mudahan tah. Wa huwa mu'minun, dan bermula pulang ia urang baiman. Ya kalo, naqisun nang kurang, min jihati dha'fil iman, daripada arah lemahnya iman. Ada jua lemah iman lah. Napa? Bitarkihi, dengan maninggalakannya, li ba'dil ma'murat, bagi sebagian nang disuruh, segala nang disuruh. Ya kah? Sebagian nang disuruh ada maninggalakan, sambahyang kah, imbahanu, imbahanu. Nah, ini nah imbahanu, imbahanu, balang sapian kada jua dipadahakan. Balang kambingan kada jua. Balang napa ya? Desa sama sekali kada babalang. Nah, ini nang imbah-imbahanu nih nah. Itu kan lamah banar imannya kalo. Bah, takana apa ngarannya rami bausaha, perai sembahyang. Takana sunyi bausaha. Rajin ai, pina malanggar. Ya kalo. Wah, pina palawas, zuhur asar, maghrib isya subuh, pol. Takana misalnya bausaha sing ramian, labar am. Labar am. Labar am. Nah. Ya kah? Nah, itu kada kaubar lagi, kada kaubar lagi. Karamian tu nah urang bajualan nah, kada sisibukan lagi, urang sudah nah. Dilihat setengah parak lagi, taburu, apa jar bahasa itu, kaluar waktu lagi. Kada ada lagi sembahyang karamian. An. Ayo. Nah, masih batinggal misalnya. Ini misalnya aja lah. Wa in tarakaha mu'anidan pang li syar'i. Dan jika meninggalkan akan dia, nang disebutakan tadi sumbahyang kah, jakat kah, puasa kah, mu'anidan karena menentangi. Bahwa udah percaya sembahyang tu wajib ya. Nah, yo, li syar'i, bagi syariat, disyariatakan ya lah, bagi disyariatakan. Kada percaya aku sembahyang itu diwajibakan. Mana dalilnya? Kadada di dalam Quran itu sembahyang. Nyata eh. Ngolai. Adalah di Quran itu sembahyang, adalah bacaannya lah. Kadada kalah. Kadada kalah. Daripada kul kada handak sembahyang jua eh. Daripada handak kada handak, handak batamat sembahyang. Jadi dalam Quran kada jar-jarnya sembahyang. Nah, ada salat saja. Iya tuh salat sembahyang sama. Tampar sama nih. Nang beda batamat-tamat sembahyang nih. Nang diulah-ulahnya. Au syakkan, atau ragu-ragu, fi wujubiha, pada wajibnya. Nah, bujurkah sembahyang tu wajib kadakah? Bujurkah kadakah? Bujurkah kadakah? Ragu-ragu, fahuwa kafirun, maka itu kafir. Nang urang maninggalakan kawajiban itu karena manantangi, artinya kada wajib jarnya sembahyang itu. Oh, atau ragu-ragu sembahyang itu wajibkah kadakah, wajibkah kadakah, fahuwa kafirun, maka hukumnya kafir. Ini kada selamat imannya, ijma'an, sepakat seluruh ulama memadahkan kafir. Wa kadza in taraka wahidan minha, dan seperti itu juga ia, jika meninggalkan ia akan satu daripadanya. Kadzalika, seperti itu. Yang meninggalkan karena napa? Karena memadahakan, karena menentangi disyariatakan. Kadzalika tu nang menentangi, ya kala. Artinya kada percaya. Sembahyang wajib kada percaya, puasa sunnah, apa, puasa ya kala. Li'annaha, karena sesungguhnya, ya kan, disebutakan itu tadi, ma'lumatun min adilatid dini, itu sudah diketahui daripada dalil-dalil agama, bid darurati, dengan kada berpikir lagi, kada usah lagi, karena kalau sembahyang itu wajib kah kada kah, nyata aja sudah wajib itu suruhan pang, kada usah lagi, ini tuh kan bid darurah ngarannya. Nah, lamun iman nang kaya ini kadada lagi karena maitikatakan sambahyang itu kada wajib, mayakinakan sambahyang itu kada wajib, puasa kada wajib, ya kalo, nang disyariatakan contohnya di antaranya, maka urang itu adalah kafir, kada harapan masuk surga lagi. Kadada harapan masuk surga urang kafir ini, sebab imannya kadada. Jaka ada imannya, walaupun urangnya kada baik sama sekali, ada aja harapan syafaat, ada aja harapan apa ngarannya, keampunan Allah Ta'ala, kemaafan Allah Ta'ala. Nah, ini pang untungnya urang nang memelihara iman di dada rasa batambah. Wallahu a'lam bishawab, wa'lam anna umuraddin arba'atun. Nah, ini rukun-rukun agama. Ada jua nih, hanyar tahu jua buhan ikam nang tahu rukun sambahyang, rukun udu, ya kalo, rukun Islam, rukun iman. Ini ada rukun agama. Nah, napa guru? Wih, malam berikutnya aja sponsor dulu kan. Karena buhan ikam kada turunan. Hujan-hujan kada turun. Hujan-hujan kada turun. Balum babini, hanyar hujan aja. Coba Hasan ya basah, ya, karing kalo udah lah. Baju karing kalo udah. Ah, karing tadi ya, babasahan kalo tadi. Ah, aku aja turun. Nyaman ja guru malakupi bini, mun wayah hujan-hujan nang kaya ini aja, bahalah. Daripada kada kalukupan. Mahabisakan sisa banyunya malam Jumahat guru ai nya. Pas hujan pulang. Ya, kita padah nuntut ilmu koler bisa itu dah. Kada usah teras. Nah, ini. Padahal mana ada hujan ya. Payung ada haja, jas hujan banyak haja. Ya, kita malah manukar lah. Jas hujan ja mainjam kita nih, ya Allah. Aku ada semalam menyediakan jas hujan 10. Nang plastik tuh. Ibat jua majelis nih, 10 menyediakan habis ke 10-nya. Rupanya dunai. Anu salajur, menyalajur. Menyalajur. Nyalajur aja. Habis jas hujan habis. Ada lagi. Niat tuh. Bila kahujanan kena, kada jas hujan bulikan kan kawa dipakai kena dibulikakan pulang maka batulisan majelis taklim. Ada. Mantap sudah kita nih. Ada. Masya Allah. Mana tadi? Nah. Babu takziah sudah kah? Nang mana nih? Salah niyahah lah. Iyalah. Hah? Lil hadis itu kaya itu kah? Wa ammal ahadisus sahihatu, adapun hadis, segala hadis-hadis yang sahih, annal mayyita yu'adzabu bi bukai ahlihi alaihi. Nah, ini hadis sahih ada kalau bahwa mayit itu disiksa dengan tangisan keluarganya atasnya. Nah, kaya apa pang ja maka manangis itu boleh? Kan, ya lah? Nabi haja menangis. Kenapa ada hadis annal mayyita yu'adzabu bi bukai ahli alaihi, bahwa mayit itu disiksa dengan tangisan keluarganya atasnya. Falaisat ala zahiri, maka ketiadaan segala hadis yang sahih tadi atas membawanya nang zahirnya, wa itlaqiha, dan semata-mata hadis itu haja, bal hiya muawwalatun, bahkan itu ditakwil. Hadis itu ditakwil. Lamun manangis, bayanya disiksa barataan. Ya, kalau padahal Nabi pun sidin manangis kalo. Manangis kada? Ketika siapa nang meninggal itu, anak sidin Ibrahim, Ibrahim, menangis Nabi. Ya boleh aja menangis ya kalau boleh, asal jangan tangisannya itu bakuciak-kuciak nang menyebut-nyebut kebaikan dan mengarukut-ngarukut muha. Ya kalau mencabik-cabik baju, nah itu udah nggak ada boleh. Ya kalau, nah mana? Itu kada apa-apa. Itu kada apa-apa. Namun tahu am lah mun banyu titikan tu ka mayit situ kada apa-apa kalau lah, kada apa-apa sakalo lah, besangu tisu banyak-banyak. Waqad nassa Syafi'i rahimahullah wal ashab, dan sungguh telah manaskan oleh Imam Syafi'i rahimahullah wal ashab dan segala sahabat, ala annahu, atas sesungguhnya, yukrahul buka, makruh hukumnya, coret. Dimakruhkan menangis ba'dal mauti, sesudah mati, karahata tanzihin, akan sebagai makruh nang tanzih, ya kah? Nah, itu. Sudah mati. Wala yahrumu, dan kada haram. Wa ta'awwalu, dan mereka mentakwil hadis akan hadis, fala tabkiyanna bakiyatun, maka jangan babinian kalian itu menangis, ya kah? Ya, bakiyatan, bakiyatun ulis, ya kah? Fala tabkiyanna, maka jangan menangis. Ya kalo. Sungguh menangis bakiyatun oleh perempuan-perempuan orang nang, perempuan-perempuan nang menangis. Alal karahati, atas ini makruh hukumnya, ya kah? Nah, karena ada makruh, ada sunat menangis nih, ya kalo. Ada sunat, ada makruh, ada boleh, ada hukumnya itu. Ada hukumnya itu. Nah, itu wallahu a'lam bishawab. Bab takziah, nah, ini bab takziah, kita mailangi urang nang mati, mayit, ya kalo, batakziah. Napa ngarannya urang, apa ngaran urang nang meninggal tuh kita datangi, napa ngarannya itu? Malawat, ya kah? Nah, malawat, bab malawat. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. المغضوب عليهم ولا الضالين. تقضي حاجاتنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.